Awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ shaˍ taˉ ve tawˇ. Prophet Yoˇnaˆ awˬ lawn. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˇnaˍveˍ venˇ lonˉ lo k'ai leh yawˇ hui htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ g'a mawˬ tuˬ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpawˇ lo hpaw-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la tcuh leh, haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai paˇ neˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh, a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ca ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ a ciˉ lawˬ la tuˬ, yawˇ hui taˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇnaˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ awˬ hawˉ teˇ htaiˍ lo yaꞈ-e leh, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ awˬ hoˉ yawˇ htaꞈ mawˬ leh, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve le? Tu leh nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, A shu teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve leh naˍ, ngaˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ keu leh hkaˆ yuˬ nyi shaˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te nyi leh, Yoˇnaˆ ve awˬ meh htaꞈ hkaˆ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Nawˬ hk'aˬ lo laˬ ve le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ le? tehꞈ, Yoˇnaˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˇnaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw ceuˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, Nawˬ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ peuˬ ve laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Yoˇnaˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hpaw toˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ la ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yoˇnaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui Yoˇnaˆ htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ laꞈ haˉ gawˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ gu taˍ leh, Yoˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˇ lonˉ oˇ ve htaꞈ tawˇ piˇ leh, Yoˇnaˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo ca hpeꞈ baˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Yoˇnaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Yoˇnaˆ tu leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, Niˇnaˍveˍ venˇ lonˉ lo k'ai ve yoˬ. Yoˇnaˆ venˇ hk'aw loꞈ-e leh, teˇ nyi taˇ vaˇ te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi ponˬ peuˬ k'o, venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, mehˬ htuˉ puiˍ hpa htaꞈ veuꞈ deh leh, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh, a shu yawˇ te chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ. G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve htaꞈ Yoˇnaˆ nyi ma maˇ sha. Yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ nyi ma zuhˆ ve le? Chi hk'e te ve lehˬ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yoˇnaˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ca jo mui taˍ leh, venˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, aˉ po k'o ehˉ te leh mui nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Yoˇnaˆ awˬ paˇ lo suhˆ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ yeˬ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ Suhˆ cehˬ ehˉ oˇ ve awˬ hawˉ lo gawˬ lehˬ g'a mui chehˇ ve pa taw, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ mvuhˇ nyi tawˆ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ suhˆ cehˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ ma caˇ leh suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi a ciˉ mvuh la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo haw jaˇ chiˆ jaˇ ve mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'aˇ leh suh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve lehˬ, teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw suhˆ cehˬ ehˉ chi suh ve pa taw, nawˬ nyi ma zuhˆ ve lehˬ cawˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ nyi ma zuhˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Suhˆ cehˬ ehˉ chi ve lehˬ, aˉ nyi haˉ ceh yeˬ tawˆ la leh, yaꞈ nyi suh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ ehˉ chi ve htaꞈ maˇ g'a haꞈ shaˉ leh, teꞈ chiˉ maˇ g'a te piˇ taˍ ve htawˇ, suhˆ cehˬ ehˉ chi ve htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve law le. Niˇnaˍveˍ venˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kuiˬ laꞈ mehˍ laꞈ sha maˇ shiˍ ve chaw 320,000 g'aˇ leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma sheˉ lai tuˬ le tehꞈ, Yoˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ taˍ g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ k'u nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ piˇ tuˬ teh taˍ peuˬ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hui haiˬ jaˇ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ yawˇ law chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hto piˇ tuˬ, G'uiˬsha Yoˇnaˆ htaꞈ tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htawˇ yawˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ lo maˇ k'ai, maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpawˇ lo hpaw k'ai ve htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh ponˬ maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ leh ngaˇ lonˉ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ a shu hpehꞈ ve yawˇ hui htaꞈ mawˬ tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ leh ngaˇ lonˉ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ ve htawˇ, maˇ g'a suh tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yoˇnaˆ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ leh bon lawˬ ve htawˇ yawˇ kaˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˇ lonˉ htaꞈ tawˇ piˇ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo Yoˇnaˆ htaꞈ ca hpeꞈ baˬ tcuh ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, teˇ nyi yaꞈ k'aw te toˇ leh, 40 nyi ponˬ peuˬ k'o, venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ leh jawˇmawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce bon lawˬ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ pa leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ Yoˇnaˆ htaꞈ Niˇnaˍveˍ venˇ lonˉ hk'aw k'ai leh, yawˇ ve tawˇ ca yaw piˇ tuˬ k'ai tcuh ve htawˇ, Yoˇnaˆ lehˬ maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpawˇ lo hpaw-e ve hk'e, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'ai tcuh kuiˬ lo maˇ k'ai leh, maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpawˇ lo ceh tiˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ ma htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ la biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ca maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve hk'e nawˬ te chehˇ-aw laˇ? Awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Uiˍ la maˇ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ maˇ la biˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui heh ve liˇ kiˉ shiˍ htaꞈ chiˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, venˇ lonˉ leh mvuhˇ naw ma lo dawꞈ taˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui tawˇ yaw maˇ pawˍ daꞈ tuˬ te piˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ baˬ taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ca chehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, shoˍ shaꞈ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ awˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ taˉ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. A yeˇ maˇ te. Yawˇ hui k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ leh bon yehˬ lonˉ te-a veuˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ meh g'a tuˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, chi hk'e oˇ hk'e te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Baˍbuˍlonˍ laˇ venˇ kawˍ paˍ hk'e, a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve awˬ hk'oˆ, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ caˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve leh, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˉ ve htaꞈ maˇ na yuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ maˇ te leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ a yeˇ te chehˇ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇnaˆ lehˬ, Seˍpeˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ leh kuiˬ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ peuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca k'awꞈ hto piˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ k'awˇ k'oˍ miˬ k'oˍ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve teˇ nyi htaˇ, k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ca k'awꞈ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ g'a hpehꞈ-oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ ve k'o, nawˬ hk'aˬ ma dawˇ nawˇ leh kanˉ te gaˇ ve htawˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yoˇnaˆ lehˬ, venˇ hk'aw loꞈ-e leh 40 nyi ponˬ peuˬ k'o, venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ pa leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yoˇnaˆ yawˇ hui geh k'ai leh tawˇ maˇ ca yaw piˇ ve k'o, yawˇ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ leh, yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ paˇ neˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ hui geh k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ leh venˇbaˆ awˬ lawn moˬ naˆ hoꞈ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˇ ca hto maˇ ca maˍ piˇ ve k'o, venˇbaˆ leh moˬ naˆ hoꞈ lehˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ uiˍ ve yawˇ hui maˇ shiˍ taˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ hpu maˇ henˇ jaw, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ, ngaˬ tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ yaw puiˉ, laiˉ ceuˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ. Nawˬ tawˇ yaw puiˉ, tawˇ yaw cheuˬ leh, liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve pa taw, shu yonˍ la tuˬ te g'a ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ lehˬ, yawˇ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui te g'a ve kanˉ lehˬ, k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ ca yaw piˇ, ca k'oˆ piˇ, shu htaꞈ ca hto maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ la taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo k'ai leh hk'aw pui hk'oˆ lo aˉ poꞈ k'o ehˉ teˇ maˬ te leh, venˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ htaꞈ law nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yoˇnaˆ awˬ paˇ lo suhˆ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ tawˆ la piˇ leh, Yoˇnaˆ lehˬ suhˆ cehˬ ehˉ oˇ ve teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve pa taw, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la leh, ngaˬ hui caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve hk'e g'a caˇ g'a dawˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve hk'e g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui veuꞈ gaˇ deh gaˇ ve hk'e g'a veuꞈ g'a deh ve leh, yehˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve laˇ. Shu awˬ pon nawˬ maˇ dawˇ nyi gaˇ laˇ. Shu luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ gaˇ nyi gaˇ laˇ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, shu maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˉ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve laˇ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, Niˇnaˍveˍ venˇ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ ca yaw piˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ maˇ k'ai leh, maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpawˇ lo hpaw e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇ oˇ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve venˇ hpehꞈ leh, haiˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kawˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ pon maˇ tuꞈ hkanˍ gaˇ. Yawˇ awˬ to sha sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh te gaˇ ve yoˬ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ maˇ g'aꞈ ca. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ maˇ ca hto maˍ piˇ ve law k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Saˍtanˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ maˇ ca k'oˆ maˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ haiˬ ve htaꞈ te leh, yawˇ geh teˇ geh moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yoˇnaˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ aˉ g'uiˬ ha baˬ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ ehˉ oˇ ve suh k'ai ve pa taw, yawˇ sheˉ lai jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ chi ma ma ve htaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ-oˆ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, sheˉ lai ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ shaˍ taˉ ve tawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ.